napiszemy jeszcze raz. Daj w dół. Powiększ na słowo Corwin. No i teraz damy Enter, wejść do góry. Nic nie wyskoczyło. Jeszcze raz napiszemy. Razem z małej. I daj do góry. Naciskamy Enter. Magia. A spróbuj innego? Napiszemy K, O, R, P, I, N. Działa. Napiszemy Komorowski. Działa. Duda jest. Cookies jest. Wszyscy są. No, rzeźmika nie wchodzi. Jest. Daj wyżej.